Ya, ajal itu datang semuanya tiba-tiba. Jadi bila datang tiba-tiba, kita boleh ke nak buat persiapan secara tiba-tiba? Tak boleh. Mati permulaan jalan menuju ke alam barzakh. Matinya seorang anak Adam, yakni semua kita, merupakan permulaan ke alam barzakh. Jadi bila mati saja, sahabat-sahabat semua orang takut mati ni. Kalau saya tanya seorang-seorang ni, adakah orang-orang yang datang hari ni, ibu-ibu yang dirahmati Allah, kalau saya tanya, are you ready? Ready apa Ustazah? Kan? Ready nak matilah. Ustazah ni soalan pelik-pelik, dia kata kan, sahabat-sahabat. Sebab tak ada siapa pun yang berani cakap ready Ustazah. Tak berani seorang pun cakap, sahabat-sahabat dirahmati Allah. Sebab kita semua dalam mengumpul bekalan, persiapan-persiapan. Dalam pada itu, ajal boleh sampai kepada kita dan kita minta pada Allah, aku baru nak start buat baik ni Allah. Tangguhkan satu saat pun tak boleh. Kita kecewa, minta mati, nak minta cepat satu saat pun tak boleh. Ya, ajal itu datang semuanya tiba-tiba. Tiba-tiba je Ustazah suami saya meninggal. Tiba-tiba je Ustazah anak saya mati aksiden. Na'udzubillah min zalik. Kan perkataan tu kita biasa dengar. Memang tiba-tiba ajal itu datang. Jadi bila datang tiba-tiba, kita boleh ke nak buat persiapan secara tiba-tiba? Tak boleh. Kan bila kita ingat, sahabat-sahabat dirahmati Allah, kita ini ditambah usia, bermakna makin kurang tempoh hayat kita di dunia, maka ada doa-doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita amal. Selain daripada kita minta mati dalam husnul khatimah, minta mati dengan qalbun salim, minta bila kita mati dalam keadaan Allah redha pada kita, sahabat-sahabat dirahmati Allah, sebab takut mati ni kita redha je nak mati, tapi Allah tak redha nak jumpa kita. Ini juga boleh berlaku sebab Allah tak palingkan wajahnya kepada mereka yang pulang dengan membawa dosa yang tidak sempat dia bertaubat nasuha. Jadi dalam pengakhiran bab pertama ni, muka surat 4, saya nak rujuk semula, ada satu doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika sakaratul maut, eloklah kita membaca. Cuma buku ni tulis, eloklah kita membaca doa yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada detik terakhir sebelum kewafatannya. Maknanya Nabi sempat baca doa ini sehingga ke saat sakarat. Jadi kita, ni masa nak sakaratul maut kan Ustazah baca. Jadi nanti bila dah tiba waktu saya nazak tu lah baru saya baca. Boleh ke plan macam tu sahabat? Sedangkan orang duk bisik, tak payah bisik asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Orang duk bisik satu kalimah Allah, Allah tu pun kadang-kadang mulut tak terbuka nak ikut. Kan kenapa berat sangat? Sebab bukan susah nak sebut perkataan tu, tapi tergantung amal soleh kita ketika hidup. Maka apatah lagi tak faham buku ni Ustazah, ketika sakaratul maut eloklah membaca doa ni. Macam mana? Maka persiapan kita kena jadikan doa ini sebagai persiapan menghadapi sakaratul maut. Boleh ke baca bila-bila masa, khususnya selepas solat, boleh menjadikan tambahan doa yang berbunyi Allahumma a'inni ala ghamaratil maut au sakaratil maut. Makna kita minta dengan Allah, ya Allah, bantulah daku menghadapi kepedihan maut atau sakaratul maut. Kenapa maut ni dikatakan pedih? Sebab sakit. Kitab di balik tabir kematian mengatakan mati itu sebenarnya sakitnya tak ubah seperti ditusuk oleh 300 kali tusukan pedang. Jadi takkanlah sesakit itu Ustazah. Subhanallah, sahabat-sahabat, kita tak pernah mati dan tak pernah ada orang mati bangkit menceritakan kesakitannya saat menghadap sakaratul maut. Tapi lisan Nabi tak pernah berbohong. Ancaman-ancaman Allah dalam Quran tak pernah menipu. Maka kalau kita menghafal Al-Quran, membaca Al-Quran penuh penghayatan, memahami maksudnya, dan kita belajar hadis-hadis daripada Nabi SAW, akan datang keyakinan. Inilah dia yang kita disuruh minta doa permudahkan saat sakaratul maut. Ya Allah, bantulah aku saat menghadapi kepedihan ataupun saat sakaratul maut. Kenapa juga dikatakan pedih? Sebab kullu nafsin dha'iqatul maut. Kalimah dha'iqatu, kalau bab rasakan kematian tu, Allah tak kata silakan selamat mati, tapi rasakan. Kita kalau sebut anak-anak kita kena pukul dengan bapak dia, rasakan. Mak cakap tak nak dengar. Tu cakap tu kan macam dengan marah, dengan sindir, dengan dendam, sahabat-sahabat dirahmati Allah. Jadi anak ni kadang-kadang sakit kena pukul tu tak sakit sangat.
Sakit hati mak duk cakap, rasakan tu lagi sakit rupanya. Masya Allah, rupanya sahabat-sahabat pedih sakarat ni, sampai masa nak mati dah kita cakap, tak boleh tangguh ke ya Allah. Rabbirji'un, nak balik ke dunia walau satu saat. Malaikat bersuara, rasakan. Kau tak tahu ke tak ada orang habaq ke kat engkau yang mati ni tiba-tiba akan datang saat yang kita tak jangka? Maka saat itu kepedihan yang kita rasa ni sangat menyakitkan. Muslimat dirahmati Allah. Orang tak ingat dah pasal 300 tusukan pedang tadi tu. Tapi orang ingat ya Allah pedihnya. Sama juga cerita-cerita dalam Quran bila orang dihumban dalam neraka Allah. Kan akan ada satu suara yang bertanya, dulu tak ada siapa ke habaq kat hang? Neraka ni azab, seksa yang kau menjerit-jerit ni bukankah Allah dah cerita dah dalam Quran? Minta tolong ni, takkan ada satu saat pun engkau direhatkan daripada azab ni. Maka penghuni neraka akan kata, ada, tapi kami yang tak mau dengar. Kan itu lebih sakit daripada kena azab. Macam orang duk padan mukakan kita lah. Tak yalah padan mukakan kita punya PM terpilih ke tidak. Tak yalah padan mukakan. Dia kata macam tu. Kenapa tak nak jumpa orang? Sebab nanti orang padan muka penat-penat je kau pergi ngundi dia, rupanya kau tak menang. Sakit hati tau Ustazah. Gitu pula. Relax-relax saja sahabat, sebab PM-nya tu bukan kita, dia kan. Jadi tak payah kita nak rasa macam Allah sakit lah Ustazah. Tunggu je nanti kan, mudah-mudahan 5 tahun akan datang kita pula yang PM-nya. Jadi sahabat-sahabat dirahmati Allah, tak payah nak sakit-sakit hati. Kenapa dia rasa sakit hati tu? Sampai bila kita nak bersatu hati? Sampai selama-lamanya pun takkan mampu. Sebab ini soal hati. Maka hati-hati dengan hati. Tu bila orang ingat mati, dia akan jaga hati dia. Ikutkan memang sakit hati ni. Tapi menjaga hati, bersihkan hati, bersangka baik di dalam hati, semuanya akan indah-indah semula. Sahabat-sahabat dirahmati Allah, sedih, tapi jangan melampau-lampau dalam sedih. Gembira, jangan dengan gembira itu menjauhkan kita dengan Allah. Ni kita orang beriman, mudah-mudahan kita dapat terima apa saja takdirnya Allah Subhanahu Wa Taala.